بسم الله الرحمن الرحيم. أشكرنك قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر. النونية. جاءتكم سنية مأمونة من شاعر ذرب اللسان نونية معاذ. الإمام القحطاني. أبياتها مثل الحدائق تجتلى. النونية. سمعا وليس يملهن الجاهل. النونية، ولأول مرة مع القادسية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، rella d pẽgda Wẽnnaam, pẽgd sẽn yaa wʋsgo, pẽgd sẽn tall albarka, pẽgd sẽn yaa yɩlma, pẽgd ninga sẽn sõm ne Wẽnnaam, soaba Wẽnnaam sẽn yare la b nongẽ. Rella d maanda kaseto tɩ soab n na n tũ n tɩlg n paam n põse dũni la laasr ka be. Rɩllame tɩ yaa Wẽnnaam a yemã tãa, Wẽnnaam yaa b yembre, b ka tar lagm n taa ye. Wakadhalika d maanda kaset tɩ Nabi Mohamad yaa Wẽnnaam yam n yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma, tɩ d got tɩ Wẽnnaam pʋʋsba la a tɩlgba bãmb ne b zak rãmbã la b sahabse la ned woo sẽn pʋg nabiyaamã sore n na n tall n tɩg n tãag dĩinã rolb raare, tɩ d got tɩ Wẽnna kell n naagd fãa gill pʋgẽ be. Rɩlla ya yãmba lislaamã wa y tɩ d naag taaba n zoe Wẽnnaam zoees tɛk-tɛka. D zoe Wẽnnaam d sẽn tʋm tɩ vẽlge ra tɩ d tʋʋma ninsbã sẽn vẽlge, d modg n zoe Wẽnnaam d tʋʋma sẽn solge, d modg n zoe Wẽnnaam wa y tɩ d gũus Wẽnnaamã tʋʋma wã gill fãa gill chapi pʋga. Rɩlla yaa yãmba lislaamã wa y tɩ d naag taaba tɩ d sokd meng n gese yaa bõe n maane, yaa bõe sababo n kɩ tɩ yɛla kẽn taoor la ka lebd poore. D mime tɩ d bee rasem dãmbã sẽn yaa rasem dãmb sẽn ka wẽnna taaba. Rɩlla d sokd meng n ges yaa noogo tɩ yel-bãmã pʋgd taab tõnd ãdem-biis zutu kell n ka satẽ. Tõnd sẽn na n kẽ yelle sãn na n sa rɩ tɩ sẽn wa wa yɩɩda sẽn loog wa wa. Rɩlla d sokd meng n ges yaa bõe la sabab bãmã fãa gilli, yaa noog tɩ beoog sẽn vẽe fãa tõnd wʋmame tɩ yaa zɩɩm n daagda sãn yi tẽn-kãngã rũnnã yaa tẽn-kãngã. Rɩlla ãdem-biis zɩɩm lebga faa tẽn-gõng zugu. Ãdem-biisi, d sokd meng n ges yaa noogo beoog sẽn vẽe fãa tõnd wʋmame tɩ tẽn-kãngã yẽ soaba lebga zũngulgu. Beoog sẽn vẽe fãa tõnd wʋmdame tɩ zags sẽn wulla neb sẽn zoet n basd b zagse, tɩ tõnd sã n wa yetɩ tõnd na n saa bãmba. Tõnd sã n lebg n na n ges mikame tɩ tẽesã pʋga tẽesã meng yaa sẽn wɩngẽ, tɩ ãdem-biisã haqe rãmb yaa sẽn zɛɛmdã, tɩ na n mikame tɩ komersã rãmb hal sẽn tɩg n be b raasẽ wã fãa bãmb fãa gill bee nin-bãalg zugu la b be keelem zugu, tɩ bãase pukur beoog sẽn vẽe fãa gilli. Tõnd sẽn wat n yetɩ bã-kãngã n wat tõnd me tẽb n na n yi a pʋgẽ, mikame tɩ sẽn na n waa wa wẽng yɩɩda rẽnna wala d sẽn nan bɩ a soab zug rũnnã wã Wẽnna maan d gũudum. Rɩlla tõnd sẽn wa tɩ yetɩ d na n saa mosɩ fãa, mikame tɩ sẽn na n waa wa a wẽngã la pãngã la namsd ãdem-biisã yɩɩda sẽn looga wa. Yaa yãmba lislaamã, yaa noog tɩ yel-bãmã yaa woto. D sokd meng n gese yaa bõe n yaa sabab tɩ yel-bãmã fãa gill paam tõnd ãdem-biisi. Rɩlla tõnd sã n sokd meng n ka yã leokdme bɩ d kẽng tɩ Wẽnnaam kõ tõnd yã wã vẽenem Qur'aana pʋgẽ yetɩ: wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Wẽnnaam yeelame tɩ yaa yãmba ãdem-biisi, nek n bãng tɩ bũmb sẽn wa n tɩg n paam yãmb tẽn-gõng zug sẽn yaa keelem la weoor fãa, bãng tɩ yaa yãmb ãdem-biis nus n tʋme, yaa yãmb n tʋm tɩ Wẽnnaam dɩk n yaood, yaa yãmb n tʋm tɩ Wẽnnaam sɩbgd yã la y bãnga sa tɩ ad Wẽnnaam na n yaafda wʋsgã fãa gill n basdẽ. Yaa rɩla sẽn na zems woto wã tɩ bõe tõnd sã n ges Wẽnnaam kõ tõnd vẽenemã to yetɩ bõe: walau yuakhidhu llahu nnasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba. Wẽnnaam yetɩ la d bãmb sã n da na n yõk tõnd ãdem-biisi ne tõnd nus sẽn tʋme la tɩ bũmb sẽn yãnem meng ra ka na n kell tẽn-gõng zug yaase. Rɩla yaa ne Wẽnnaam lomsgo la Wẽnnaam nimbãan-zoeere la Wẽnnaam yolsg ne tõnd ãdem-biisi la tõnd sẽn na zĩ n ket n yãb tɩ yaa woto n maane, woto n na maana ka rɩ woto tɩ ra zoe n sallame. D sã n lebg n ges zamaan sẽn loog taoore nabiyaamã sẽn tog tõnd tɩ Qur'aana togsdẽ wã, zãma ning beeme tɩ b sẽn tʋma meng ka kolg tõnd sẽn tʋma pʋsʋk ye, tɩ Wẽnnaam yẽes tẽn-gõngã gilli. Rɩla wilgame tɩ yaa Wẽnnaam nimbãan-zoeer la nabiyaamã doos sababo la tõnd nan paam n ket sã yaa ne vɩɩm pʋga. Yaa yãmba lislaamã. Wẽnnaam maan d segl sõngo la Wẽnna yaaf d zunub rãmbã. Rɩlla na n mikame tɩ yaa yãmb a lislaam sẽn wa n basɛ dĩinã, yetɩ yaa lislaamã la yãmb basɛ dĩinã n ka le faa dĩinã. Yaa ned fãa ree lislaoongã yʋʋr bala n tʋke tɩ sã n wa na n tɩg n wʋm sẽn ka nana fãa mikame tɩ yaa bõe, yaa lislaam n be a pʋgẽ. Rɩla yaa bãmba la sabab ninsba n yɩ sabab tɩ Wẽnnaam soosd tõndo beoog la wakat fãa gilli ne yalme sẽn na n wẽng tõnd yõya la a nams tõnd menga vɩɩm. Rɩla yaa yãmb a lislaamã bãng n sã n tɩ yel ninsbã sẽn be ne tõndo la tõnd sẽn nan be a zuga, bãng n sã n tɩ neb nins b sẽn yaa b wẽgdbã ka zĩ tiir ye. Wẽgba rãmbã b ka zĩ tiir ye, yaa bãmb n yɩ sababo tɩ yel bãmba paam tõndo, bãmb n na n tʋk yella. Rɩla ned woo sẽn yaa wẽgda, a bãngsa tɩ yaa yẽ wẽgda sabab la Wẽnnaam sɩbg tõnd woto. Rɩla Wẽnnaam me rɩka alkaoole ned sẽn yaa wẽgd fãa gill b na n sɩbga lame, la b wilg tɩ wẽgd sẽn wa n wʋʋsg zĩig ninga fãa bãmb na n sɩbga tẽn-gãongã rãmbã. Rɩla tõnd na n ges nabi Soaib nebã, Wẽnnaam halk-b lame wẽgb sẽn wa n lebg wʋsg pʋgẽ. Rɩla yaa wẽgdbã n yɩ sabab tɩ Wẽnnaam sɩbg tõnd sã yaa ne yel-kãngã. Rɩla tõnd sã n na n ges yaa yãmb a lislaamã, zãma ka be sẽn tõe n paam tɩlgre, zãma ka be sẽn tõe n paam yolsgo. Sãn mikame tɩ tẽn-gãong ning bãmb sẽn vɩ wa nimbãan nebã nintãmb yaa wʋsgo, tɩ miskiimã nintãmb yaa wʋsgo, pãn-komsdbã rãmb nintãmb yaa wʋsgo, tɩ fãa gill ka yãbd n teesda rɩlame tɩ yaa al-ars naaba la b yãbd n togendẽ. Wẽnnaam me la naab ninga sẽn ka maood n konge. Rɩla sã n wa mikame tɩ miskiimã n lebg wʋsgo, tɩ bãmb me nimbãalgã yaa wʋsg n yɩɩd tẽn-gõng zugu, tɩ b fãa yãbd n teesd Wẽnnaam, bɩ bãngsa tɩ tẽn-gõng rãmb yɩ premsã tɩ ad pãng naab ning ned sẽn ka tõe n koka yella wã a na n tʋʋma a tʋʋmde. Rɩla Wẽnnaam maan d fãa gill segl sõngo. Rɩla yaa yãmb n wẽgdba y na n modg n maana gũuso wa kadhalika neb ninsba sẽn yet b yaa lislaam la b ka gom pʋʋsg goama. Fo me yeelame tɩ fo yaa lislaama tɩ yaa Ramadan bal la fo pʋʋsda, pʋʋsga ka pʋʋsda wakat dãmbe, yaa kell n kẽn n tɩ gũ a n naag taaba pʋʋsa zaabr n toa nina meng ka mi sẽn pʋʋsd n teesd meng, yaa kell n pʋʋs wa noa geood ki. Rɩla neb nins b sẽn zɛɛb ne pʋʋsga la b ka faar pʋʋsga, bãng n sã n tɩ ad yaa yãmb n yɩ sababo tɩ yel nins b sẽn be ne tõnd dũnna wã sig n boog tõndo. Rɩla Wẽnnaam maand gũudum yãmb n yɩ sabab tɩ Wẽnnaam sik bolga t'a a gũbg tẽn-gãongã tɩ keelmã lebg wʋsg ne ãdem-biisã. Rɩla neb nins b sẽn yaa zãm dãmbã, fo maana pʋ-peelem tɩ b menga zãmb fo rɩk f yell n bobla t'a maan fo l pulika, fo maana pʋ-peelem t'a maan fo n pulika, tõe n dɩk f yell soaaneg n togsa t'a rɩk n sã-yẽ maa wa zĩnd ne yãmb n wʋk yãmb yɛl n na n yeg n gom n sãame bãmba rãmbã la ned wa tɩg n maan fo basem yam n dɩka arzaka n bobl foom tɩ fo na n sãam arzaka n wẽg arzaka zãmbã rãmbã, bãng sã n tɩ ad yaa yãmb n yɩ sabab tɩ Wẽnnaam yel Wẽnnaam na n sik yẽ wa tõnd zugu n yɩ sabab tɩ harama wa tɩg n wil sã ne halala. Rɩla haram sã wa tɩg n wil halale bɩ yãmb gẽemsã tɩ ad Wẽnnaam sɩbgrã na n waame. Rɩla sãn paasd be neb nins b sẽn yaa b yaoodba pagb la b rapa dɩk yẽ wa tɩ yaa b tʋʋmde tʋm n solg tɩ ka sek tɩ b tʋm n vẽlg n yʋʋd n maan publicité rãmbã la b tʋm na n vẽneg tɩ ãdem-biisã fãa ne tɩ yaa b ka le zoet Wẽnnaamde, bãng tɩ yaa yãmb la sababa tɩ yel-kãngã rɩ tõnd fãa gill dũnna. Rɩla neb nins b sẽn yaa b wagda pagb la rapa, rɩla wagdmã yã wã fãa gill yaa tʋʋm wẽna, yaa yãmb la sabab rãmbã fãa gill tɩ yel-kãngã fãa paam tõndo. Neb nins b sẽn laka b yãnd fuug n bas b mense, nan mikame tɩ tõnd zamaana masã kom-dibli ka le tũus ye pagba a rapa, nan mikame tɩ kom-dibli wa ned sẽn na n nag n wʋm võore yaa fo sẽn na n pidg sɩa n bas yɩnga ko-kursa ha tɩ gɛya fãa gill wa tɩg n bas ha tɩ gɛya fãa wa tɩg n be yɩnga tɩ yaa yã wã la fo nagre. Rɩla mikame tɩ yaa yãmb la sababa tɩ yel-kãngã be ne tõnd dũnna kom-pugl wa pagba bas sã ne Wẽnd sẽn sagl yãmb bũmb ning tɩ ludi mensã wuk futa n lob la yɩ n kẽnd tẽngã bɩ la ad yaa yãmb n yɩ sabab tɩ yolsg malɛka la tõe n kẽnd tõnd tẽn-gãongã zugu ye. Rɩla yãmb la sabab tɩ yel-bãmba fãa gilli paam sã yaa ne tõnd dũnna. Rɩla yaa yãmb tʋʋm bãmba yĩng la sababo tɩ Wẽnnaam soosd tõnd dũnna ne bãase la b leb n soosd tõnd meng ne taab tɩ tõnd mengã sɩbg taaba. Rɩla yaa yãmb tʋʋmdã la Wẽnnaam yãkd bilf n lemd yãmbã. Rɩla neb ninsbã me sẽn be b yã wã pʋgẽ maa neb ninsb sẽn ka be b yã wã pʋgẽ n tẽed tɩ bãmb me yaa tẽetr rãmbã, rɩla bãmb fãa yaa gill bee kʋʋ koɛy zugu. Est ce que yãmb yikame n sagle, yikame n tʋm bũmb ninga Wẽnd sẽn sagl yãmbã tɩ yaa sagr ne malgre la y gɩdg sẽn kisa? Est ce que yãmb tʋma woto bɩ y yikame n malge malgr ning sẽn sõm ne yãmb tɩ yãmb me sõm n malga, y yika ne yel-bãmã y tẽeg n gosa Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zek sã yaa ne baoolg rãmbã la yel-bãmã n basdo. Rɩla ned fãa gilli na n modgame n gãlga meng n lebs Wẽnnaam, a na n gãlga a meng n lebsa meng Wẽnnaam nengẽ la tõnd leb n bãngẽ tɩ bũmb ninga tõnd sẽn tʋmda yaa tõnd nus n tʋme. Rɩla ãdem-biig fãa sõm n soka a menga sõma n gese bũmb ning tõnd sẽn be a alhaala. Rɩla ned fãa bãnge. Tɩ bũmb ninga tõnd sẽn bɩ a soab zuga, ad yaa tõnd sẽn tʋm tɩ Wẽnnaam sɩbg tõndo. Rɩla yaa yãmba lislaamã modg n tuub yã n leb Wẽnnaam nengẽ. Est ce que yãmb miime tɩ tõnd sẽn be yel ning zuga, a yaa yel-kãseng bɩ? Sãn mikame tɩ f miime, bʋs tuub n leb f meng Wẽnnaam nengẽ. Sãn mik tɩ f ka mime, bʋs maan sug la f tagse la f bãng tɩ ad yaa yel sẽn yaa yel-kãseng wʋsgo. Rɩla sẽn wa n tɩg n sõs n maan fãa gilli, rabeem sẽn nan be ne tõnd zĩ ning masã yaa tõnd kelg Wẽnnaam sẽn yeele: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Rɩla Wẽnnaam yeela Suratul Isra tɩ la tɩ bãmb Wẽnnaam sã n wa rat n na n halk tẽng rãmbã, bãmb Wẽnnaam sã n wa rat n na n halk dũni rãmbã, ad bãmb Wẽnnaam sagenda sã yaa ne neb nins b sẽn vɩ b tẽngã pʋga. Sãn mik tɩ yaa nabiyaam dãmb sẽn da keta, b tʋmsda nabiyaam tɩ waago. Sãn mik tɩ nabiyaam dãmb ka keta, wa tõnd dũnna zamaana, Wẽnnaam tʋmsd kɩtame tɩ moẽm me yik ne goama la tẽegre. Wakadhalika b le tõe n tʋma baoolg buud toor-toor t'a wa sẽn na yɩl n tẽ yãmb tɩ lebs meng Wẽnnaam nengẽ. Tõnd sã n ges Firaon dãmb sasa, Wẽnnaam tʋmsa baoolg buud toor-toor sẽn na maan bãmb b wae n na n teesa Firaon dãmb tɩ b bãng tɩ b sẽn bee wã ka sõma ye, n lebs b menga tao tɩ Wẽnnaam naongã nan ka wa ye. Rɩla Wẽnnaam rengd n tʋma yel-bãmba fãa gilli. La wala bãase la keelem ninga tõnd sẽn beeb rãmb zugẽ wã yaa boto buud la Wẽnnaam maanna sẽn na yɩl tɩ sẽn be b tẽn-gõngã zug paame n bãng tɩ b kelmame n lebg n tuubi. La b sã n kell n bak n zõdg masã, fa fasaqu fiha, kell n kẽng sã yaa neb wẽn-kɩɩsgã masã, fa haqa alayha alqawl, wakat kãngã Wẽnnaam sɩbgrã lebgda waajib ne masã, fa dammarnaha tadmira, tɩ Wẽnnaam me tɩ wakat kãng masã la bãmb na n bõgsa bõn-bagsg meng sɩd-sɩda. Rɩla yaa yãmba lislaamã, sãn mik tɩ yel ning sẽn waa yɩ sababo tɩ tõnd zoe zãag tʋʋm-beed ninsbã tõnd sẽn da tʋmnã, bɩ n noogd sũur tɩ Wẽnnaam sak loogr poore, Wẽnnaam na n zẽka baoolgã n basdo. La sãn mikame tɩ yel ninsbã sẽn yaa yel wẽnse tõnd da tʋmna yũng la wĩnto wa tõnd ket n bɩ a zugu, bɩ tõnd tall bãng n wãaka tɩ ad sẽn na n waa wa yɩda tõnd sẽn nan bɩ a soab zuga. La Wẽnnaam maaned fãa gil segl sõngo. Aqulu ma sami'tum wa astaghfiru llaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. الحمد لله، الحمد لله البر الرؤوف الرحيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Rɩla d ket n pẽgda Wẽnnaam naab ning sẽn yaa maneg kẽng naaba, yaa nimbãan-zoeer naaba, yaa yolsg kẽng naaba, tɩ d maan kaset tɩ Wẽnnaam yaa yembre lagm n taar ka be ne Wẽnde. La le maan kaset tɩ Nabi Mohamad b yaa Wẽnnaam yam, yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma, tɩ d got tɩ Wẽnnaam pʋʋsba la tɩlgba bãmb ne b zak rãmbã la b sahaabse la ned woo sẽn pʋg nabiyaamã sor n na n tall n tɩg n tãag dĩinã rolb raare, d got tɩ Wẽnnaam naagd pʋgẽ be. Rɩla yaa yãmba lislaamã, m ket n tẽegda m menga la m tẽegd tɩ wa tɩ naag taaba tɩ d zo Wẽnnaam d tʋʋmã wã gill fãa gill kape pʋga. La y bãnga sa tɩ baoolg sã wa mikame tɩ yɩ sabab tɩ baoolgã leb n zẽka, a tara sabab rãmbã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam togs tõndo tɩ Qur'ana gãlge n wilgi. La na n mikame tɩ pipi sabab ning sẽn tõe n fãaga tõndo yaa tõnd sẽn na n lebsd menga Wẽnnaam nengẽ. D bãng tɩ tõnd yaa Wẽnnaam n so, tõnd yaa Wẽnnaam yemse n lebsd menga Wẽnnaam nengẽ, ad yã wala pipi bũmb ning Wẽnnaam sẽn tõe n sõng tõndo. Bala Wẽnnaam yeelame tɩ wa balawnahum bilhasanati wasayiati laallahum yarjiun. Wẽnnaam yeelame tɩ bãmb zarba neb sẽn deng tõnd taoore, neb me sẽn da kɩɩs tɩ Wẽnd sɩbgba, Wẽnde tɩ bãmb sika baoolga a wẽngla, bãmb sika yel sẽn yaa yel wẽng tɩ namsba wa b sẽn le sik zarb b yaa ne yel-sõme. La yaa bõe yĩnga, yaa sẽn na yɩl n tɩ b targ b meng n lebs b meng Wẽnnaam nengã. Wẽnnaam le yeelame tɩ wa akhadnahum biladabi laallahum yarjiun. Wẽnnaam me tɩ bãmb le sɩbg b lame yaasa ne naong sẽn yaa nom-bɛda n na yɩl n tɩ b bãng tɩ b soab yaa Wẽnnaam n lebs b meng Wẽnnaam nengẽ. Rɩla tõnd sã n bãng tɩ yaa Wẽnnaam la d soaba n lebsd meng Wẽnnaam nengẽ, bɩ d bãng tɩ baoolgã Wẽnd sak yaa baoolgã na n lak n basd lame. N paasd bɩ yaa d sẽn na n modg n zoe Wẽnnaam wa d sẽn da reng n togs tɩ d na n zoe Wẽnnaam zoe sɩd-sɩda, d yɛl sẽn vẽneg la sẽn solg fãa gilli. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja. Wẽnnaam me tɩ ned ning sẽn wa n tɩg n zoe a bãmb Wẽnde, yɛl sẽn wa n tɩg n keng fãa bãmb na n maana yiib zĩig n kõ a soaba. N na n paasbe yaa d modg ne astagfirullah, d na n modgame ne astagfirullah, n gosd Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafd zunubã n kõdo. D na n wʋsga ne yã wã, bala yaa d zunub rãmbã yaa wʋsg la yɛla sẽn ka sata. D na n wʋsga ne astagfirullah, bala nabiyama alayhi salatu wasalam yeelame: man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Wẽnnaam d ned ninga sẽn wa n duuma ne astagfirullah, Wẽnnaam na n sõnga lame tɩ yɩɩr sẽn wa n tɩg n paama fãa b na n laka yɩɩrã n basa. Wa min kulli dikin makhraja, Wẽnd yetɩ sẽn wa n tɩg n weoog zĩig fãa, b na n maana yiib zĩig n kõ. Wa razakahu min haythu la yahtasib, Wẽnnaam me tɩ b na n dɩlga lame. Nabiyam alayhi salatu wasalam togsame tɩ Wẽnd na n dɩlga lame zĩig ninga sẽn ka tẽeda. Wat sãn leb n kelga, Wẽnnaam le kõ vẽenem n wilgi la tɩ yãmb sã n dũum ne astagfirullah, Wẽnnaam na n sika sakoom tɩ yaa yolsg ne yãmba n paas yãmb arzak la paase kom dogd n kõ yã, b na n sika neemã n kõ yã. Rẽ la d sã n dũum ne astagfirullah, na n mikame tɩ Wẽnd sak yã yolsgã na n waame n na n paas bɩ yaa tuubi. D na n tuubame n lebsd mengã Wẽnnaam nengẽ, n tuub n yɩ zunub ninga tõnd sẽn be a pʋgẽ. D mime tɩ sã n wa tɩ tuubgu yaa fo modg n yɩ zunub ning fo sẽn be a pʋgẽ wã, la fo modg n yãb ne Wẽnnaam zunub ning fo sẽn zoe n paam n tʋm tɩ lo wa la s leb n modge n da le wa saag n leb zunubã pʋgẽ. Rɩ la tuubg hakɩɩk la woto. Wẽnnaam me tɩ wa tubu ila llahi jamian ayuha almuminun laallakum tuflihun. Wẽnnaam me tɩ tuub n leb Wẽnnaam nengẽ, yaa yãmba mumin dãmb zãma, tɩ sã n tʋm woto fãa, Wẽnnaam sak n loogr poore y na paam põsg Wẽnnaam nengẽ. Rɩ la sẽn na n paas bɩ yaa doaaga, d na n modga ne wẽn bõsgo. Ned fãa modg n bõsd Wẽnnaam a pʋʋsã pʋga, faridã pʋg la naafɩl pʋga, wa pʋʋsg ning fãa bõs wẽdg n tẽege n got Wẽnnaam wakat la wakat fãa gilli. Wẽnnaam yeelame wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum inna alladhina yastakbiruna an ibadati fasayadkhuluna jahannama dakhirin. Wẽnnaam me tɩ gose mam Wẽnnaam tɩ m na n deega y gosgo, la neb nins b sẽn wa n maan wa wʋm mengã zõdg tɩ b ka na n gos Wẽnnaam, b bãnga sa tɩ Wẽnd na n kẽesb la jahannam tɩ b na n duumã pʋgẽ. Rɩ la Wẽnna zãagr ne jahannam. Naam, rɩ la sẽn sõma yaa d modg ne Wẽnnaam gosgo, tɩ ad yẽ la yaa bũmb ninga yẽ la sabab sẽn tɩg n tar pãng n tõe n sõng tõndo tɩ Wẽnnaam zẽk balga n basdo. D gos Wẽnnaam la tall bãnga wãnka la d kɩs ne Wẽnnaam naab ning sẽn yaa sẽn pidi, yaa sek n meng naaba, yaa maan ne naab, yaa nimbãan-zoeta, tɩ yaa naab taka maoor n kong ye. D sãn gos Wẽnnaam fãa, Wẽnd saka Wẽnnaam na n laka sã yaa ne bolg n basdo. Rɩ la weoore la yɩɩr buud sẽn wa n tɩg n paam foo fãa, gos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam na n laka lame. Mosɩɩb rãmb sã wa tɩg n sigi bɩ gos Wẽnnaam, yɛl sã wa tɩg n pʋg taaba, gos Wẽnnaam lebg n tees ne meng Wẽnnaam nengẽ, tɩ bala Wẽnnaam me tɩ bãmb zoeta yãnd ne ned ning sẽn wa n zẽka a nug n tees bãmb Wẽnnaam gose, tɩ bãmb lebsa nugã zaalem. Rẽ la Wẽnd yetɩ b zoeta yãnde tɩ b ka na n lebsa b yam sẽn zẽk nug n tees bãmbã tɩ b lebga nugã zaalem ye. Rɩ wa yĩnga yaa yãmba lislaamã, a tõnd me sã n modg ne sabab nins goat sẽn sõd masmasã wã, d mime tɩ Wẽnnaam sakr poore, Wẽnnaam na n zẽka balg n basdo. Rɩ la d fãa gill mime tɩ rasem dãmb nins b sẽn na vɩ wa yaa rasem dãmb sẽn nan ka wẽneb taaba. Tõnd sẽn yãb rãmb sẽn yaa nin-kẽemse, b yetɩ bãmb me nan ka yãag buudu, tõnd na n dog masmasã, tõnd me nan ka tol n yãag buudu. Rɩ la Wẽnna zẽka n basdo. Wẽnna maan d fãa gill yolsgo. Neb ninsba sẽn zoe n be balgã pʋga me, d gotame tɩ Wẽnna tɩp-ba la a yolsba. Neb ninsba a sẽn nan ka paam n yõg me, d gotame tɩ Wẽnd kell n gũb n zãage, Wẽnna kell n gũd fãa gill chape. La sẽn be bũmb ning tɩ d na n paas be, d na n modgame n kell n pʋg miisã wa taoor dãmb sẽn gãlg bũmb ninga wã. Lislaambã taoor sẽn gãlg n togse tɩ miisã wa rãmb dɩk no-kẽnd ninga, tɩ yaa ned fãa modg n ninge sẽn pita noora la pẽga nus wa miisã wã. Fo sã n tar sʋ-gɛd bʋs modg n zãnn wa, sã n mik tɩ f tõe n bʋs yõ koom yirẽ wa, d me na n modg n dɩka sabab bãmba, tɩ bala na n mikame tɩ tõnd lislaoongã pʋga, Wẽnd meng sagla tõnd tɩ dɩk sabab rãmb la wakat la wakat fãa gilli. Rɩ la sababã rɩkra n naaga sã ya ne fo imaoongã meng sẽn pidi. Rɩ la ned sã n wa bas sabab rɩkre yetɩ yẽ rɩka a meng n bobl Wẽnde, bãng sã n tɩ yaa imaoong feo soaba. Imaoongã lagma ne fo mengã rɩk sababo, la fo mengã yaool n gos Wẽnnaam segl sõngo. Rɩ la d na n modg n dɩka sabab rãmbã la d gos Wẽnnaam masã tɩ Wẽnnaam zẽk bãagã n basdo, la d bãng yella meng yẽgd tɩ yaa tõnd tʋʋma wã ka zemse. Rɩ la Wẽnna tuubd fãa gilli, Wẽnna maan d fãa gill segl sõngo, Wẽnna zẽk keelmã n basdo, Wẽnna zẽk keelmã n basdo, Wẽnna gãlgd tẽngã bãane, Wẽnna gãlgd tẽngã bãane. A wĩndgã me le zabda wʋsgo, d got tɩ Wẽnnaam yolsd ne sakoom ninga sẽn na n bʋkd yĩnsi la kell yɩ sabab n dig bãas la sã Wẽnd fãa gilli kell n zãado. Rɩ la Wẽnna maan d fãa gill gũudum la segl sõngo. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا فاغفر لنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا فارحمنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا، اللهم إنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا، اللهم ربنا إنا ظلمنا أنفسنا واعترفنا بذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا جميعها يا رب العالمين.. أسأل الله العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يحفظ بلادنا من كل شر، وأن يشفي مرضانا، وأن يعافي مبتلانا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم اكشف الغمة عن الأمة، واصرف عنا البلاء والوباء، وعافنا في أبداننا، وأخرجنا مما نحن فيه من الهم والحزن والكرب. أنت القادر على تغيير الحال إلى أحسنه. ارحم البلاد والعباد يا الله، وألطف بنا فيما جرت به المقادير، وارزقنا. يا رب أنت رجائي وفيك حسن ظني، يا رب فاغفر ذنوبي وعافني واعف عني. يا رب أنت رجائي وفيك حسن ظني، يا رب فاغفر ذنوبي وعافني واعف عني.